Wie sent en dise Series aun de Heilje Jeist. Un wie gonen dise jeistliche Gowen derch un waut dee fa ons meenen doonen un woo wie en dee sellen deenen. Un jie woaren veleicht een bät denkjen, wuarom nemt Quentin soo väl Tiet fa dise Gowen? Un ekj jleew, daut es wichtich, daut wie vestonen, waut dise Gowen sent, soo daut wie kjennen en dise Gowen deenen. Gott haft jieda Persoon, wäa een Christ es, wäa wadajebuaren es, de Heilje Jeist jejäft. Un wäa de Heilje Jeist haft, es Poat von Gott siene Kjoakj, Jesus Christus siene Brut. Un jieda Persoon, waut Poat von dise Kjoakj es, haft eene Gow. Daut es Gott selfst, de Heilje Jeist, wäa de Gow jejäft haft. Un Gott haft daut soo enjerecht, daut aule wie, wäa Poat von de Kjoakj sent, un wäa emma en Christus es, es Poat von de Kjoakj, sellen äare Gow eewen. Ekj säd de latste Sindach, daut wan wie ons trigjhoolen doonen, un ekj well ons wada halpen denkjen, jieda eena von ons haft eene Gow. De Heilje Jeist haft kjeena utjeloten. Gott haft ons aule eene Gow jejäft, un wan wie de Gow nich uteewen doonen, dan doo wie waut stälen von de Kjoakj, waut de Kjoakj sient es. Wie sellen daut aule uteewen. Ekj well ons uk wada halpen denkjen, ekj weet, ekj saj daut noch eemol, daut jieda eena von junt haft eene Gow. Doa es kjeena, waut hia sitten deit, waut nich eene Gow haft. Soo, ekj well junt vondoag ermootjen, daut jie dee brucken doonen, daut jie dee uteewen doonen. Un uk, wuarom wie dise Tiet nämen doonen, om daut utlajen, waut dise Gowen sent, es daut wie kjennen ons selfst bäta vestonen. Un uk daut wie kjennen vestonen, woo kaun ekj deenen, woo pauss ekj en de Kjoakj. Soo, dan vondoag von Reema Kapitel 12, 3 bat 8, un poa Sindach trigj, dan läsen wie von 1. Korinta Kapitel 12. Un wie wellen vondoag von Reema Kapitel 12, 3 bat 8, dise Varschen derchgonen. Un hia nant daut wesse Gowen opp, soo daut wie vestonen kjennen, woo dee toopaussen doonen. Soo, Reema Kapitel 12, 3 bat 8. Daut sajcht soo dit: Derch de Jnod, dee mie jejäft es, saj ekj junt, un jieda eenem, denkjt von junt nich mea, aus jie werkjlich sent, oba schat junt doano auf, aus Gott junt Gloowen jeschonken haft. Soo aus wie aun eenen Kjarpa väl Jläda haben, un de Jläda oba nich aula daut selwje to doonen haben, soo sent wie väle, een Kjarpa en Christus. Un uk aundre sent wie Jläda aun eenen Kjarpa. Un wiels ons Gowen sikj doano unjascheeden, aus ons de Jnod jeschonken es, well wie dee en jiedra doano brucken, wan daut Prädjen es, dan doano, aus ons doatoo Gloowen jeschonken es. Wan deenen, dan doano deenen. Wan lieren, dan doano lieren. Wan ermonen, dan doano ermonen. Wan jäwen, dan rikjlich. Wan aundre vestonen, dan flietich. Wäa doa eeft, metliedent to sennen, dan saul daut met Freid doonen. Soo, hia woaren wesse Gowen oppjenant en 1. Korinta Kapitel 12 uk. Soo, wie wellen vondoag en mea Gowen derchgonen, daut wie vestonen kjennen, waut sent dise Gowen un to waut haft Gott dee to de Kjoakj jejäft. Ekj well ons oba uk halpen denkjen, daut de Bibel lieet, daut dise Gowen sent jejäft. Un doa sent dan soone, waut froagen, sent aule de Gowen, waut oppjenant woaren en de Bibel, sent dee noch en de Kjoakj vondoag dän Dach? Wan doa sent wesse Menschen, waut lieren, daut doa sent jeistliche Gowen, waut nich mea jejäft woaren. Un ekj kaun kjeenwua en de Bibel seenen ooda läsen, daut dise oppjehieet haben. Un soo, ekj jleew, wie kjennen ons väanämen, daut dise Gowen, dee woaren noch aule jejäft, krakjt soo aus dee mol deeden. Veleicht nich krakjt soo sea aus mol, un daut, wan wie en eene aundre Tiet sent, aus en de ieeschte Joaren no Christus, oba dee sent noch aule jejäft fa de Kjoakj. Soo, wan wie dise Gowen derchgonen un seenen, woo dee jebrukt woaren en de Kjoakj. De ieeschte, waut wie hia seenen, ooda een von dee, waut wie hia seenen, es jäwen. Wie seenen dit en Kapitel 12 von Reema, de achte Varsch. Soo, waut es dise Gow? Un jie woaren seenen, dise Gowen, dee sent aula jejäft, un daut sent aula Gowen, oba en aundre Varschen lieet et ons, daut wie sellen dise Dinja aula doonen. De Bibel lieet ons, wäa een Christ es, saul jäwen. Oba dise Gow von jäwen es, daut eene Persoon es soo jesonnen, dee haft de Natua von dän Heiljen Jeist, daut see wellen jäwen. Un jie kjanen veleicht soone Menschen. Un jeit daut nuscht bäta aus wajchjäwen, Menschen methalpen met jäwen. Veleicht es daut Tiet, veleicht es daut Jelt, veleicht es daut metdeelen, waut see haben, oba see interessieet daut jäwen. Soo Paulus sajcht to soone Menschen, hee lieet hia, wan jie de Gow haben von jäwen, woo sellen see jäwen? Rikjlich. See sellen rikjlich jäwen. Ekj hab mol Menschen bejäajent, wäa seenen, wäa see sent, un see haben een groota Gloowen fa Jesus Christus. See wellen deenen, wellen methalpen en de Kjoakj. Un see denkjen veleicht to sikj selfst: "Ekj vesto nuscht. Ekj kaun nich lieren, ekj kaun nich sinjen, ekj kaun nich en de Kjoakj methalpen. Aules waut ekj vesto es toom Jelt moaken. Aules waut ekj vesto es to jäwen." Un weet jie, daut es eene jeistliche Gow, waut Gott well brucken. Soo, wan jie de Gow haben, jie jäwen, toom jäwen, brukt de Gow un brukt daut aus een Gottesdeenst. Ekj well uk noch waut no ons sajen, wäa en de Kjoakj sent, veleicht wie de Gow nich haben. Ekj jleew, wie motten sea oppaussen, woo wie sellen aunseenen, wäa de Gow von jäwen haben. Ekj jleew, wie haben, wie woaren veleicht, wie haben een Velangen, wan wie eene Persoon seenen, waut de Gow haft, wie jlikjen an schlemm fa Jelt. Un wie jleewen veleicht, daut wäajen see de Gow haben, see sellen bloos jäwen un jäwen un jäwen. Un ekj jleew, wie motten oppaussen, daut wie an nich for granted nämen un daut wie an nich steeten doonen, met bloos nämen, nämen, nämen. Soo, daut es eene Gow, waut de Bibel von räden deit. Noch eene Gow, waut wie hia en Reema Kapitel 12, de achte Varsch seenen, es Metleet. Daut es interessaunt. De Bibel lieet ons, daut Gott es een Gott, waut metliedent es met siene Kjinja, met dee, wäa hee jemoakt haft. Oba dit metliedent sennen es uk eene Gow. Wie sellen aula Metleet haben fa Menschen. Oba de Heilje Jeist jeft jewesse Menschen mea Metleet fa Menschen, soo daut see mea metliedent sent. See seenen ea, wan een Mensch en eene schwoare Tiet derchjeit. Äa Hoat brakjt dolla fa soone Menschen, waut en Sorj sent. Un Gott haft de Menschen de Gow jejäft, daut see kjennen halpen, daut see kjennen metgonen. Ekj jlikj dit Wuat metliedent en Noah. Wäajen, ekj jleew, woo dit Wuat toopjestalt es en Plautdietsch, jeft ons een kloaret Bilt, waut Metleet es. Met meent met aundre toop. Un lieden es waut de schwoare Tiet, waut eene Persoon derchgonen. Soo, wan wie metliedent sent, waut wie sajen es, wie doonen met an toop daut Dinkj derchlieden. Wie sent doa met an, besied an von Hoaten un wie gonen de Tiet derch. Un wie kjennen metfeelen met dee. En Galata Kapitel 6, de tweede Varsch sajcht, daut wie sellen eenen aundren äare Load droagen. Un daut es, daut wie metliedent sent. Soo, wan jie de Gow haben un jie een deepet Hoat haben fa soone, waut eene schwoare Tiet derchgonen, ekj well junt ermootjen. Daut es eene Gow von de Heilje Jeist. Eeft de Gow ut, daut jie kjennen aundre halpen. Un eene Gow, waut wie seenen en Reema Kapitel 12, de säwende Varsch, es deenen. Soo, wie seenen daut, daut jäwen, daut Metleet. Un hia seenen wie daut deenen. Soo, waut es deenen? Deenen, wie wudden kjennen sajen, daut es eene Gow von wellen methalpen. Wan jie waut seenen doonen, waut fält to doonen, jie haben een Velangen, daut daut foadich jebrocht woat. Wua emma de Metjehalp fält, daut well jie doonen. Un doa sent väle Persoonen, veleicht sie jie soo, jie wudden junt meist grulen un dootängsten von hia bowen stonen un hia met deenen. Oba wan jie kjennen wua een bät Plietsch methalpen von hinjen, daut jeit junt sea scheen. Daut es de Gow von halpen. Daut es eene Gow, waut de Heilje Jeist junt jäwen deit, daut jie methalpen kjennen. 1. Petrus Kapitel 4, de tweede Poat von de 11. Varsch sajcht et dit: Wäa doa deent, saul daut en de Krauft doonen, wuamet Gott am vesorcht, soo daut Gott en aulem derch Jesus Christus jeloft woat. Wan wie deenen doonen, wan jie de Gow han von deenen, jie sellen daut met de Krauft doonen, dee wäa Gott junt jejäft haft. Un eent es, wie seenen dit en Reema Kapitel 12, de 8. Varsch, un daut es ermonen. Waut es dit Wuat? Waut meent dit? Wie doonen Moot moaken un wie doonen eene Persoon trajchthalpen. De enjelsche Wuat woat jebrukt, exhortation ooda encouragement. Soo, dise Gow haft twee Poat. Daut ieeschte Poat es, daut see han eene Gow toom Menschen Moot moaken. Jie kjanen sent es dit Menschen. Wan jie sent veleicht mootloos un bät Tiet nämen met soone Persoon, boolt dan feel jie gaunz oppjewieekjt, nu well jie wieda schaufen. Daut es de Gow von ermootjen. De tweede Poat von dise Gow es daut dise Persoon haft eene Gow, toom een Mensch trajchthalpen, wan see waut seenen, waut nich goot es, un trajchthalpen en soone Wajch, daut an halpen deit. Wan ekj jleew, väle von ons, wie sent veleicht een bät hunjsch, wan wie Mensch waut wiesen doonen, wua see veleicht nich gaunz stemmen doonen. Oba eene Persoon, waut dise Gow haft, see kaun daut en soone Wajch doonen, wua see leeftolich un daut soone Wajch doonen, daut daut schaufen deit, daut daut wieda paussen deit. Un soo, wan jie dise Gow han, ons fält dise Gow sea needich. Doa sent väle Menschen, waut en onse Kjoakj, en onse Community, en ons Launt onmootich sent. Un soo, wan jie dise Gow han, brukt dise Gow toom aundre Menschen Moot moaken. Menschen fält de Moot. Menschen fält de Moot toom wieda schaufen. Un soo, woa wie dee brucken. Noch eene Gow waut, soo, daut sent een kjlien bät Gowen von deenen en de Kjoakj. Daut sent veleicht Gowen, wua eene Persoon met aula von Henjen deenen deit. Un ekj weet, wie aus Dietsche, wie jleichen met to halpen. Un ekj hab foaken beobacht, daut väle Mennoniten, dit es eene Gow, waut väle han, see wellen methalpen. Ekj jleew, ekj well ons bloos Moot moaken, woa wie wieda deenen, daut wie halplich sent. Daut wie metliedent sent met Menschen, wie halpen, wua emma wie kjennen. Soo, daut sent Gowen von deenen. Doa sent noch aundre Sorten Gowen, daut sent Gowen von Openboarunk. Un ekj räd nich hia von daut Buak Openboarunk, ekj räd von Gowen, waut Gott brukt, toom sien Wuat erkjlären en de Bibel. Un uk daut wie kjennen bäta vestonen, woo wie sellen Jesus Christus nofoljen. Soo, daut ieeschte Gow, waut ekj von räden well, daut es uk en 1. Korinta Kapitel 12, de 8. Varsch. Un daut es de Gow von Erkjantnis. En Enjelsch sajcht et knowledge. Soo, dit es eene Gow, wua Menschen eene Gow han toom Dinja vestonen. See doonen leicht Dinja lieren, leicht Dinja en Denkj hoolen. See kjennen leicht een Dinkj läsen ooda irjentwaut hieren. Un see kjennen vestonen, woo dit aula toopaussen deit. See han eene Persoon, sent veleicht eene Persoon, waut Dinja leicht utwendich lieren deit. Soo daut, wan de Kjoakj daut fälen deit, dise Persoon kaun leicht Dinja metdeelen, waut see weeten, daut see kjennen de Kjoakj doaderch stoakjen. Un Gott jeft dise Gow, soo daut wie, de Kjoakj kaun weeten, waut soo es. Met dise Gow es eene aundre Gow vebungen, un daut es de Gow von Weisheit. Un wie seenen dit uk en 1. Korinta Kapitel 12, de 8. Varsch. Soo, waut es de Unjascheet tweschen Erkjantnis un Weisheit? Ooda en Enjelsch, woo wie sajen, knowledge and wisdom. Erkjantnis es waut weeten hia bennen. Wie weeten, waut soo es. Weisheit es weeten, woo daut uttoeewen, daut waut soo es. Soo, wie kjanen soone Menschen, waut sea väl weeten, oba wan see nich Weisheit han, See weeten daut, oba wie weeten nich, woo om daut uteewen. Eene Persoon, waut de Gow von Weisheit haft, es eene Persoon, waut weet, woo om Woarheit uteewen. Soo, dit es eene Persoon, waut weet nich bloos, waut jedonen saul, dee weet nich, woo wie daut doonen sellen. Un et es sea wichtich, daut wie soone Menschen unjastetten doonen, waut dise Gow von Weisheit haben. Ekj jleew, een Dinkj, waut wie foaken met Trubbel haben, aus Christen, es, wie jleewen, wie sent werkjlich sea kluak. Wie weeten aules. Oba Gott haft en jiede Kjoakj Mana un Frues jejäft, waut de Gow von Weisheit haben. Un wie doonen goot, aus de Kjoakj, dee uttosäkjen un horchen, waut see to sajen haben. Daut Gott kaun derch an räden, om ons wiesen, woo wie dit Erkjantnis utläwen kjennen, waut Gott de Kjoakj jäwen deit. Soo, von wua kjemt dise Weisheit? En Jakobus Kapitel 3, de 17. Varsch sajcht dit: De Weisheit von bowen es ieeschtens rein, dan frädlich, jelind, lat sikj seenen, es voll Metleet un goode Woakjen, un nich partieesch, un hechelt nich. Soo, dit es eene Gow, waut frädlich un voll Metleet un goode Woakjen. De Gow von Weisheit woat emma Menschen halpen. Woat seenen, woo kaun de Kjoakj toop schaufen, om Menschen halpen. Daut es uk, wan wie aun Weisheit denkjen doonen. Weisheit en de Kjoakj woat emma to doonen haben met, woo sell wie de Bibel uteewen? Waut de Bibel lieren deit. Ekj jleew, wie kjennen fa Rot froagen von väle Menschen. Doa sent väle Menschen en de Welt, waut Weisheit haben. Oba bloos de Bibel jeft ons de jratste, deepste Rot un de deepste Weisheit. Soo, wan du de Gow hast von Weisheit, Gott kaun die brucken, om Menschen wiesen, woon Wajch see gonen sellen un woo see de Woarheit von de Bibel sellen utläwen. Un ekj jleew, ekj haud et mol aul jesajcht, hia sent väle en dise Kjoakj, waut sea lichte, kjliene Hoa haben. Un veleicht poa von junt weinich Hoa haben. Gott haft väle von junt de Gow von Weisheit jejäft. Un ons fält de Weisheit. Soo, siet nich bleed met daut, siet nich bleed, wan jie ella sent. Menschen denkjen noch mol soo, wäa met ella sent: Ah, ekj sie nu oolt. Jinjre Menschen, dee kjennen Dinja doonen. Es uk veleicht soo, daut jinjre Menschen de Energie haben, toom jewesse Dinja doonen. Bie ons fält de Weisheit von dee, wäa een langet Läwen aul jeläft haben. See haben väle Dinja beläft un ons fält de Weisheit. Soo deel de Weisheit met, waut Gott junt jejäft haft. Soo, wie seenen de Gow von Weisheit. Noch eene Gow, waut wie seenen en 1. Korinta Kapitel 12, de 10. Varsch, es unjascheeden. En Enjlisch wudd wie sajen, daut es de Gow von discernment. Soo, unjascheeden, waut meent dit? De Persoon, waut dise Gow haft, kaun unjascheeden, auf een Jeist stemmen deit met Gott sien Wuat ooda nich stemmen deit. Dit es eene Persoon, waut kaun seenen, waut rajcht un oajch es. See kjennen daut en eene Wajch, wie wudden kjennen sajen, see kjennen daut feelen. See kjennen daut seenen, wan daut nich stemmen deit. Veleicht hab jie daut mol beläft. Jie seenen irjentwaut, waut aungonen deit, un jie kjennen daut feelen. Daut something hia bie, waut nich stemmen deit. Un de Persoon, waut de Gow haft, dee kaun daut seenen un feelen, waut nich stemmen deit. Un see kaun daut vestonen. Un see kaun eene Woarnunk jäwen, foaken. Ooda see kaun sajen, wan dit es dit un dit woat utfaulen, ekj kaun seenen, daut et woat nich stemmen. Soo, see haft de Gow von unjascheeden. See kaun seenen. Un dise Gow, wan wie läsen en de Bibel, daut rät uk väl von Jeista unjascheeden. Hab jie daut mol beläft, wan jie met eene Persoon toop sent un veleicht räden dee von jeistliche Dinja? Ooda jie sent met eene Persoon toop un see nanen sikj Christen un jie kjennen daut feelen, jie kjennen daut spieren, daut es waut, waut nich rajcht es. Daut es unjascheeden. Daut es Jeista unjascheeden. Ooda wan wie wäm bejäajnen doonen, wäa talt sikj, daut hee een Liera es ooda een Profeet es, bie väl Menschen, waut daut unjascheeden kjennen, kjemt dit werkjlich von Gott ooda es daut nich von Gott? Soo, dise Gow es sea wichtich, daut wie Menschen loten ons sajen, waut see unjascheeden doonen. Noch eene Gow von Openboarunk es räden. Un dit seenen wie en Reema Kapitel 8, de 11. Varsch. Wan wäa rät, saul hee soo räden, aus wan hee Gott siene Wieed rät. Ekj jleew, väle Menschen kjennen sea vetalen. Oba wan eene Persoon de Gow von räden haft, dan daut, waut see sajen, woat väl enhoolen. See woaren veleicht weinich Wieed haben, oba väl sajen. Wan see waut sajen, daut helt Jewicht. Un soone Persoon, waut fein räden kaun, daut es eene Gow, waut see en de Kloaheit brinjen kaun, wan see Gott sien Wuat rutbrinjen doonen un utlajen. Un ekj well uk junt wada ermootjen. Ekj weet, daut väle von junt haben eene feine Stemm, dee kjennen fein räden. Un Gott well junt brucken, om sien Wuat erkjlären. Soo, wan jie dise Gowen haben, wie seenen een kjlien bät von Erkjantnis, von Weisheit, von Unjascheeden un von Räden, daut sent Gowen von Openboarunk. To waut well Gott dise Gowen brucken? Hee well dise Gowen brucken, soo daut hee kaun sikj selfst openboaren to de Kjoakj un to de Welt. Un wäa dise Gowen han, un daut es nich bloos to doonen met wäa een Prädja es, doa sent veschiedne Menschen, waut dise Gowen han, daut see de Gowen brucken, om de Kjoakj oppbuen un uk Jesus Christus vespreeden äwa de gaunze Welt. Soo, wie haben een kjlien bät jeseenen, Gowen von Deenen, Gowen von Openboarunk. Un noch eene Sort Gowen, waut wie en dise Varschen seenen, es de Gowen von Wunda. Dit es, jleew ekj, wan Menschen lieren, daut wesse Gowen, dee woaren nich mea jejäft to de Kjoakj. Dit sent de Gowen, von waut Menschen räden. Soo, waut fa Gowen woat oppjenant en dise Varschen, de Gowen von Wunda? De ieeschte Gow, waut wie seenen en 1. Korinta Kapitel 12, de 9. Varsch, es de Gow von Gloowen. Un daut sajcht, eenem aundren es de Gow jejäft, derch Gloowen jejäft, derch dänselwjen Jeist. Soo, waut es dise Gow von Gloowen? De Bibel lieet ons, daut wie sellen aula een Gloowen haben. Un wie woaren jerat derch, ooda wiels wie jleewen. Gott siene Jnod woat jejäft, wiels wie jleewen. Soo, aule von ons, wie nämen Jesus Christus aun derch Gloowen. Oba de Gow von Gloowen es, daut eene Persoon haft leicht een stoakjen Gloowen. Ekj bejäajen mol Menschen met soon Stekj Gloowen un see sent soone Persoon, waut nich leicht twiewlen doonen. See haben een deepet Vetruen, daut kjemt natural to dee. Daut es de Gow von Gloowen. Doa sent Tieden, wan daut sea schwierich loten deit. Doa sent Tieden, wan daut dunkel loten deit. Un Gott brukt foaken eene Persoon, waut dise Gow haft, de Gow von Gloowen, daut see vetruen kaun, wan aundre daut bloos diesta seenen. Un Gott kaun soone Persoon brucken en soone Tiet, wua daut diesta es, om aundre ermootjen, jeff nich opp. Gott woat ons derch sennen. Un see kaun leiden un Menschen Moot moaken, wiels Gott an dise Gow jejäft haft. Dise Gow es uk foaken, daut see een deepen Gloowen un Vetruen haben, daut Gott eene groote Oabeit woat doonen. Un dit sent Persoonen, waut wie woaren veleicht noch mol aunseenen, sent waut veleicht een kjlien bät crazy sent. Wäajen wie foaken haben soon kjlienen Gloowen. Wie seenen nich, woo Gott kaun irjentwaut mäajlich moaken. Wan wie dan kjikjen to soone en onse Kjoakj, waut een stoakjen Gloowen haben. Nich daut wie ons loten veleiden, wan daut kjeen Senn moaken deit, oba daut wie loten soone met een stoakjen Gloowen ons stoakjen. Noch een Gow, waut wie seenen hia en 1. Korinta Kapitel 12, de 10. Varsch, sajcht: "Eenem aundren es de Krauft jejäft, Wunda to doonen." Wie kjennen nich krakjt vestonen, ooda sajcht nich hia, waut de Wunda sent, oba daut es de Gow woat jejäft, daut eene Persoon, wan see bäden doonen, Gott deit Wunda derch waut see doonen. Wan see bäden, Gott äa auntwuat äare Jebäda. Un wie kjennen nich, ekj kaun nich krakjt vestonen, de Bibel lieet ons nich krakjt, waut dis Wunda es ooda woo daut uteewen deit, oba daut es eene Gow, waut jejäft woat. Dit sent Persoonen, daut Gott brucken deit, om siene Krauft wiesen, openboaren, daut hee een groota Gott es, daut hee Wunda es, deit. Un dan hast du de Gow von Heelen. En 1. Korinta Kapitel 12, de 9. un 28. Varsch, daut sajcht et dit: "Jiedem aundren es de Gow jejäft to heelen, derch dänselwjen Jeist." Un dan 28, de Gow haben toom heelen. Soo, de Bibel nant dise Gow opp. Un dit sent Persoonen, krakjt soo aus wan soone, wäa de Gow haft vom Wunda doonen, see haben de Gow, wan see bäden, Gott erhieet äare Jebäda un Gott deit heelen derch an. Soo, dise Gow woat, ekj jleew, daut es wichtich, daut wie vestonen, waut dise Gow sent von Wunda un Heelen. Waut lieet de Bibel von dise? Menschen sajen, Gott deit nich vondoag dän Dach heelen. Ooda Gott deit vondoag dän Dach nich Wunda. Ekj jleew, eene Persoon, waut nich de Wunda un Heelen seenen deit, es foaken soone Persoon, waut de Uagen too haft to daut, waut Gott deit. Gott es aun de Oabeit. Ekj kaun nich Tiet om eene lange Jeschicht vetalen von mien ieejnet Läwen. Oba wan ekj 17 Joa oolt wia, ekj haud aule Sorten Schwoaren en miene Moag, en miene Doarm. Un dee hauden mie derchjedocht, dee hauden Bilda aufjenomen von bennen, see sagen, waut daut aula wia. Ekj haud eene Krankheit, daut nant sikj Crohn's disease. Un dan hauden see de Bilda jemoakt un see kunnen seenen, waut doa oajch wia. Un dan tweschen de twee Tieden, wua see derchdochten deeden, see kjrieech miene Mame een Prädja han un hee bäd fa mie, deed mie aunsaulwen met Eel. Un ekj kunn daut feelen, daut en mien Kjarpa passieed waut aundret. Un dän Dach haft Gott mie gaunz jeheelt von daut, waut mie trubbeln deed. Twee Wäakj lota, un dan fuaren wie no dänselwjen Dokta, un dee mie wada derchdochten, wada dautselwje Bilda nämen, bloos toom seenen, woo daut wia, un daut wia aula wajch. Soo, ekj sie eene Persoon, waut daut beläft haft, woo Gott vondoag dän Dach heelen deit. Oba dit well ekj dit sajen. Doa sent väle Menschen en onse Welt, waut sajen, ekj hab de Gow von heelen. Un ekj wudd sajen, see doonen Jesus Christus een schlajchten Nomen jäwen, wäajen waut see doonen es nich heelen. See proowen sikj selfst een Nomen to moaken. Un mie bodat daut, wäajen ekj hab daut selfst beläft, wan daut real es, wan daut acht es, wan daut rajcht es. Un dan Persoon kjemt un prooft sikj selfst huach to häwen, met aule Sorten Proowen. Un Gott deit heelen. Gott deit Wunda. Un wie wellen onse Uagen un onse Hoaten ophoolen, daut wie kjennen seenen, woo Gott Wunda deit un woo Gott heelen deit. Daut wan Gott daut deit, noch mol es daut derch Doktasch, noch mol es daut derch waut aundret. Oba wan wie seenen, dit es onmäajlich, un dan Gott een Wunda deit, doa es bloos een Dinkj, waut äwabliewen deit. Un daut es Gott lowen un priesen fa waut hee deit un waut hee jedonen haft. Ekj well ons trigjbrinjen no dise ieeschte Varschen, waut wie läsen deeden. Un hee sajcht hia en de ieeschte poa Varschen, hee sajcht es dit: Derch de Jnod, dee mie jejäft es, saj ekj junt, en jieda eenen, denkjt von junt nich mea aus jie werkjlich sent. Oba schaz junt doano auf, aus Gott junt Gloowen jeschonken haft. Waut sajcht Paulus hia? Paulus lieet hia ons, daut wie haben aule Gowen. Oba kjeena von ons Soo mea von ons selfst denkjen, aus waut wie werkjlich sent. Wäa sent wie werkjlich? Wie sent Kjinja Gottes, waut aunjenomen sent, daut wie en Gott siene Famielje sent, en Gott siene Kjoakj sent, en siene Jemeent sent. Wie sent nich Poat von de Jemeent, wäajen wie daut vedeent han. Daut es bloos derch Gott siene Jnod. Gott haft ons wundalich un scheen jemoakt. Hee haft ons jemoakt, krakjt soo aus hee ons wull. Un dan, no daut, daut wie ons bekjieet han, no daut wie wadajebuaren sent, Gott haft derch siene Jnod, derch de Heilje Jeist ons aule Gowen jejäft. Wie han dee nich vedeent. Gott haft dee jejäft. Soo, wan wie ons seenen, wäa wie werkjlich sent, wie sent Wunda jemoakt, jo. Oba Gott es dee, wäa ons de Gowen jejäft haft. Dan sent wie nich hecha aus ons Noba. Ekj, wäa hia väaren räden doo, sie nich hecha aus du, wäa eene aundre Gow haft. Un wäa eene Gow haft von Wunda doonen ooda von heelen, es nich daut hee jrata un hecha es aus dee, wäa deenen deit. Dee, wäa fein räden kaun, es nich bäta aus dee, wäa jäwen deit. Un soo uk, woo wie kjennen seenen von aule dee Gowen. Un ekj proow daut en väle Wäaj, en veschiedne Wäaj to seenen, wäajen ekj jleew, de Bibel lieet dit een Dinkj sea kloa. Jiede Persoon, waut Poat von de Kjoakj es, haft een Poat, wua see en de Kjoakj sellen äare Gow uteewen. Soo, ekj kaun junt werkjlich Moot moaken. See die selfst nich aun, soo aus eena, waut kjeene Gow haft. See die selfst nich aun, soo aus eene Persoon, waut nuscht es. Wäa en Christus es, haft de Heilje Jeist. Un wäa de Heilje Jeist haft, eene Gow. Daut sajcht hia, kjeena saul sikj aundasch aunseenen, hecha aunseenen, aus hee werkjlich es. Soo, wan jie jewesse Gowen han, ekj jleew, daut es wichtich, daut wie dee rajcht uteewen doonen. Wie seenen ons aun, fa wäa wie werkjlich sent. Wie sent Persoonen, waut Jesus jerat haft. Un wie seenen ons Noba aun, soo aus Persoon, waut Gott jerat haft. Un wie seenen ons aun, soo aus Menschen, waut Gott de Gow haft jejäft. Wie han dee nich vedeent. Un wie seenen ons Noba krakjt soo aun. Soo well wie ons Noba dan aunspornen en de Gow, waut Gott an jejäft haft. Well wie sajen, toom Biespel, eene Persoon haft de Gow von jäwen. Well wie de Persoonen unjastetten met de Gow. Wan eene Persoon de Gow haft von Erkjantnis ooda Weisheit, well wie an unjastetten. Well wie hieren, waut see sajen. Wan eene Persoon de Gow haft von Gloowen, well wie an unjastetten. Well wie nich jäajen räden, waut see doonen. Wan Gott een Wunda derch eene Persoon deit, well wie daut nich proowen to nuscht moaken. Well wie leewa daut unjasäkjen to seenen, woo Gott schaufen deit. Daut wie kjennen Gott veharlichen, Gott priesen, fa woo hee vondoag dän Dach uk noch schaufen deit. Jie woaren veleicht seenen, wan jie dit äwaläsen doonen, daut ekj ha eene Gow utjeloten, un daut es von jewesse Tungen räden. Un ekj jleew, ekj woa eene gaunze Bootschoft nämen, waut meent daut, en Tungen räden, un waut meent daut, daut wie Dreemen han. Un soo, ekj woa met dit schluten un ons wada ermootjen, well wie onse Gowen uteewen fa Gott siene Jemeent, daut Gott derch daut kaun veharlicht woaren. Well wie noch toop bäden. Jesus Christus, wie seenen vondoag hia eene List, waut oppjenant woat en de Bibel, von jewesse Gowen, waut woaren jejäft, soo daut de Kjoakj kaun oppjebut. Gott, ekj weet vondoag zemorjes, doa sent soone, waut hia woaren sitten un woaren sajen: "Jo, daut hieet sikj aula fein fa dee aundre, oba ekj weet nich, waut miene Gow es." Gott, ekj bäd, daut du woascht derch dän Heiljen Jeist Moot jäwen to jiede Persoon, daut see kaun sikj selfst aunseenen, soo aus Gott an jemoakt haft. Un woo de Heilje Jeist an eene Gow jejäft haft, daut jieda eena von ons, jieda eena, waut hia sitten deit vondoag, waut Poat von de Jemeent es derch de Wadajeburt, daut see woaren daut uteewen, to waut Gott an de Gow haft jejäft. Wie bäden uk fa aule soone, waut meed sent un äare Gow uteewen. Gott, du lieescht ons en dise Varschen, daut wie sellen daut doonen met de Krauft, waut du ons jäwen deist. Jeff ons eene fresche Krauft, om daut uteewen, de Gow, waut du ons jejäft hast. Wie bäden aul dit en Jesus sienen Nomen. Amen.